Haino haiwan ma sinjaga khamai horo gotobi thangka sinchaina ka je jaga bubagra thancha haya keba bulai toglai hake singno phio kanayo a jaga no tipra mo thani khoroksa khorok ni gunda phai tekwa jora rada monpur abc village ni Krishnakanta parao horno borok o khoroksa taku pinok bai kebak no sukrubai abo haikeno kalang thangka bini sakno haya ka bini mani sakno bo kuman bai kalangka aro no koktu mani bising tei sing kasa jakba tang haikle narang semen cina bo char omo kuno ngkhaija nadi chara pun narang semen nai mo haike to sing tawani kesa kunai inko pura kabai mama oro sulka nanglia ka hamke kasle thangka a burchik borok iko monose mamoi song nai jamoni bose bonose hami ki khayo naini jisa norong semen china mo amo haike to sing chindi prasa ki jing chen ba ke sol le nya bo norong no kisa man sol na nya hichi iko sara hari bo khorsa bike iko khai tongmani buin jaga kormosare khai tong iko bike tai rogom motorcycle samnai borok se bonus tini haike bui kalang thango matini klaijak nanya ji matini tamu tongkha abunor kisawan song nai nang hichi bitir rekha nge abunor kisa kaham ke saichokna bo yang koi nong sar asina hambai hor kaham Engko baik rok tam ka sabai kelang song nai diko omo kunung khai jabo omo ka 3% kun hamra ing khai jabo moro ana tabuk sai jang thaiman ang puja frun nong saima hangka ang sagamu ta jamaro